E don take 2 minutes dance buga past 5 o'clock. Today wey be Friday, the 25th of November, 2022. Country people, una good evening inside this evening. Na me be Mary Young Chioma. I don carry tori come your doorstep for Ozisa 96.1 FM, Owerri, Imo State, Nigeria. Na the headlines be this. So, Nigerian Immigration Service don advise Nigerians on the dangers wey dey for illegal travelling to other country. Gunmen dem kidnap Cross River Catholic priest o and plenty church members for Nasarawa State yesterday. Popular gospel singer for Nigeria wey be Sammie Okposo don die o at the age of 51. Uganda people don close their schools sharp sharp o because of Ebola virus. Ronaldo tell his team o make dem no slow down after his team Portugal win Black Stars of Ghana 3 goals to 2 for 2022 FIFA World Cup for Qatar. My yard people, make you no forget say to join us online on everything wey we dey do, even this story now, make you go to our Facebook page at Ozisa 96.1 FM. If you been dey stand, make you sit down, cross your leg, make I yarn you the tori full time. Nigeria Immigration Service don tell Nigerians to still advise them for the dangers wey dey for irregular migration to another country. The oga patapata of NIS, wey be Isa Jare, give the warning for Abuja yesterday for the news conference wey dem do. Na their talk talk person, wey be Tony Akuneme, represent the oga for there o. Dem talk say dangers dey for some Nigerians wey dey use corner corner way travel enter another country. The man talk say e good for person to get job offer or school admission or any other means of surviving for the country wey him or her dey try go. Say anything wey no dey for this requirement wey dem call name, dey talk say they go use corner corner way treat the person if the need come. Kidnappers don carry the chaplain of RCM Parish wey dey for Aluu, Catholic Diocese of Ogoja for Cross River State. The Reverend Father name na Peter Ochang. Dem kidnap the priest for Nasarawa State o. The kidnappers carry the priest and other parishioners join. The members of St. Jude Society follow. Na the chairman of the Diocesan Education Board, Catholic Diocese of Ogoja, wey be Peter Nnadi, post this story for his Facebook page today today. Imo State government don stop to dey give the issuance of right of way to all telecommunication and infrastructure companies wey dey operate for Imo State. The government talk say na only Heartland Fibre Optic Company Ltd get right o to dey give that one now. Na the Commissioner for Information, wey be Honourable Declan Emelumba, explain this one to tori people on behalf of the governor, wey be Senator Hope Uzodinma. This order like this, e start from Wednesday o. Dem add say any person wey no understand this one o, make the person rush come for their office for better explanation. Unknown gunmen don attack people, still kill three people for Port Harcourt, Rivers State capital yesterday. This one happen for Rumuokoro flyover wey dey for Obio-Akpor LGA for the state. So tori talk say this one happen by 3 p.m. yesterday. This one dey happen when the gunmen attack the convoy of Toyota Prado Jeep, come start to dey shoot anyhow o. However, three policemen die for the attack o, plus one other person. Dem still kidnap one person join, still carry the money wey dey for the car. Eyewitness talk say the gunmen dress like army people before dem do this one. The talk talk person for Rivers State Police Command yarn say dem still dey look into the matter. Alright, for entertainment tori, gospel singer wey dey popular for Nigeria, wey be Sammie Okposo, don die o. Na people wey dey close to the family spread the tori today o. His management still confirm the tori for their website today today. Dem talk say the man slump for house o, e come die. Sammie be the person wey sing Welu Welu o, plus other ogbonge song wey e don release for obodo country. Him die at the age of 51. May his soul rest in peace. For foreign tori, Christmas break don dey reach o. Plenty school don dey plan to go for break, but Uganda people get ogbonge reason wey make dem close today today. According to tori, Uganda people don dey experience Ebola virus well well o for their different states. However, the school get order from authority wey demand dem to close early so that the students go travel for Christmas because of Ebola virus. For the past 2 months, 55 people don die because of the virus, and they still dey count for the country. So this one follow for the ogbonge reason wey make Uganda people close school sharp sharp o for Christmas break. Finally, for our sports story, Portugal captain Cristiano Ronaldo don tell his teammates make dem no slow down o after dem win Black Stars of Ghana for 3 goals to 2 yesterday match for the ongoing 2022 FIFA World Cup for Qatar. Remember say for the match wey dey play yesterday, Cristiano Ronaldo goal, Felix goal and Rafael goal make dem win Ghana dem o. This one come make Ronaldo to ginger his fellow teammates make dem join hand together win the cup. My people, na the tori be this for today. Na so I see am for today tori. And no forget say no country dey fit grow where wahala and fight dey. Make we give peace chance e dey enter body o. Person wey write this story today na Chinwendu Efegadi. Na me be Mary Young Chioma wey arrange am, come carry am come your doorstep. As e dey sweet, e suppose dey enter body. Una good evening inside this evening.